Zwa zwino sedza uri zwithu zwi khou tshimbila hani phanḓa ha maambiwa a lushaka nga Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa. Ri livha phalamenndeni hune ha vha na mudzadzi washu wa mafhungo Tshifhiwa Doyoyo. E, Tshifhiwa, ndi masiari, ri khou ṱanganedza kha mafhungo ashu e, fhano kha SABC. Ni nga to ri pendela tshifanyiso uri zwithu zwi khou tshimbila hani nahone hu khou itea mini hafho hune na vha hone? Ri khou livhuwa lungamani u bva henengeo Auckland Park zwa zwino fhano u bva phalamenndeni musi ri tshi khou isa phanḓa na ndavhelelo dza tshipitshi tsha phuresidennde. A thi ndoṱhe, ndi na muḓivhi wa zwa themamveledziso, ndi Vho Gundo Maswime. Vho Gundo Maswime vha dovha hafhu vha vha muhulwane wa tshiimiswa tshine tsha ḓivhea sa Musina Makhado Economic Zone, tshine tsha vha tshiimiswa tshine tsho lavhelesa kha mveledziso ya ikonomi tshi re nga fhasi ha MEC wa zwa mveledziso ya ikonomi fhaḽa vunḓuni ḽa Limpopo, Vho Tshiṱereke Matibe. Ndi masiari Vho Gundo, ri khou vha ṱanganedza. Khamusi ri mbo ḓi tou dzhena kha fhungo uri itshi tshiimiswa tshine tsha khou lavhelesa zwithu zwa mveledziso ya ikonomi tshine tsha pfi Musina Makhado tshone tsho sedza kha mini? Nda ndo livhuwa. Ro sedza kha fhethu hune ra nga ha nga vha na mamaga, ngori mamaga ndi ane ano ita uri vhathu vha vhe na mishumo. So ri na mavu ane a vha Musina ane a lingana 3600 hectares, then ra vha na mavu ane a vha Mupani hafhaḽa ri tshi to bva kha toll gate heiḽani ro livha Musina ri khou bva Makhado, ane a vha 8000 hectares. So hu ḓo vha na zwithu zwine zwa nga vho agro processing, zwi amba zwori hanefho hune ha vha hu khou shumisiwa zwithu zwa zwiliṅwa zwi tshi khou bveledzisiwa kana zwi tshi khou phurosesiwa zwavhuḓi hanefho. So ri khou khou lavhelela upfhi hezwi ro no fhedza zwi nga kona u ita mishumo ine ya swika 20,000. Vho Maswime, ri khou tshi takalela vhukuma tshi tshiimiswa, fhedzi ho rala sa Limpopo kana kha shango nga u angaredza hu na khaedu dzine dza fana na thaidzo ya nyisedzo ya maḓi, hune ra zwi vhona ngei vhuponi ha Vhembe, vhuponi ha Mupani na fhano hanefhano Johannesburg hoṱhe na Cape Town ho tou ralo. Izwo vha nga ri themamveledziso i nga khwinifhadziwa nga nḓila ḓe? Huṅwe sa hafho kha special economic zone ri vha ri khou shuma na mimasipala, ri a kona uri ri tshi khou ri khou upgrade dzi line dzavho dza maḓi, ri tshi khou itela uri na riṋe ri kone u dzi shumisa, ri kone u thusa na zwone. Fhedziha u langa heyi themamveledziso ya maḓi zwi thoma ngori u ḓivhe zwori i gai nahone i kha tshiimo ḓe. Hezwi wo ḓivha hezwo zwi a kona u thusa uri u kone u vhona zwori u fola u vhea tshelede vhugai thungo nahone u thome nga ifhio, ngori ndi yone ine ya vha khamusi condition yo no vhesa yo no vhesa worse, dzi phaiphi dzo no vha tsini no phamuwa. Zwino arali ri khou kona u ḓivha hezwo zwithu zwoṱhe, zwi amba zwori ri a kona u control na dzi pressure hezwiḽa zwine vha tshi vula shawara vha wana maḓi a tshi khou thoma u bva a na ri nga tori mini, a na tshivunḓo nga nḓila ine a kona u shumisea na mina zwoṱhe. So hezwo zwithu zwoṱhe zwi ṱoḓa uri ḓivhe zwori zwi gai, zwi oluliwe zwavhuḓi, ngori thira ri tshena mimapa ya hone zwino miṅwe ya yo no xelaxela, miṅwe upfha u tshi pfhi sa Vhembe haningei yo vha i tshi dzula makwarela dzi ofisini, then iṅwe ya Thulamela, iṅwe ya Mutale, ngo ralo ngo ralo. So ri ṱo ri vusuludze heiḽa heiḽa mimapa yoṱhe, ri ite zwavhuḓi, dzheniswa kha computer, ri ḓivhe zwori phaiphi ifhio i khou tshimbila gai nahone i kha condition ifhio, then ri zwi pulane zwavhuḓi. Na musi ri tshi khou ita hezwo hu ḓi tea u vha hu na dzi team dza vhathu vhane arali hapfhi hu na phaiphi yo phamuwa gai gai vha ḓi haningei, arali vha kona u vhona zwori tshifhinga tshinzhi vha tshi ya u lugisa vha khou lugisa phaiphi nthihi, ndi hone ine vha zwi ḓivha zwori heyi phaiphi i nga vha condition yayo i si tsha tou vha yavhuḓi, vha tshi thoma u dzi replace vha thoma nga dzedziḽa dzine condition yavho ya vha i si yavhuḓi. Vho Maswime, ṋamusi Phresidennde vha ḓo dovha vha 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 tshi khou amba na lushaka kha tshipitshi tshavho. Vha vhona u nga ri hu na zwine vha ḓo zwi kwamana zwine zwa kwama nyisedzo dza tshumelo ri songo tou lavhelesa fhedzi maḓi, khamusi ri tshi khou lavhelesa na tshumelo dzine dza nga dza muḓagasi na yeneyi ya maḓi ine ya vha thaidzo khulwanesa vhukuma sa ṱhoḓea ya ndeme. Vha vhona u nga ri tshipitshi tshi ḓo kwama na ḽeneḽo fhungo? Ee, nga maanḓesa ro sedza uri hu na vhupo vhunzhi zwino vhune a vha na a hu na maḓi, dzi phaiphi dzi tshi ḓivha hone, zwine zwa sumbedza uri thaidzo ndi ya themamveledziso. Na zwa uri ro kona u pfha upfhi muphuresidennde vho rumela minisiṱa vho vha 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 muhasho wa maḓi na premier wa wa vunḓu ḽa Gauteng na uri madzuloni uri vha vhe vha hafha kha SONA vha ye vha yo lingedza u tandulula thaidzo ya maḓi ine ya khou itea nga maanḓesa kha kha vunḓu heḽi ḽa Gauteng. Zwino zwi amba zwori ndi zwithu zwine muphuresidennde vha khou zwi dzhiela nzhele nahone vha khou zwi vha khou zwi vhona zwi vhuṱhogwa. So mafhungo a maḓi na mahoḽa ro ḓi pfha vha khou amba ngaho ṋaṅwaha ri ḓo vha ri khou pfha uri iḽa ofisi ya pfhi ḓo shuma uri avha vhathu vha private sector na vhone vha ḓisa tshelede dzine dza nga shumisiwa kha themamveledziso hedzi dza maḓi. Zwo no tshimbilisa hani hu na tshelede dzo no ḓa hone na mini na zwoṱhe vha ḓo vha vha tshi khou vha ḓo tea uri vha ri fhe muvhigo uri zwo zwo tshimbilisa hani. Zwi tshi ḓa kha dzi bada na mini na zwoṱhe ngauri ikonomi a i tshimbili hu si na bada, fhethu huṅwe na huṅwe hune ha vha hu si na bada vha fanela u zwi ḓivha zwa uri a hu nga ḓo vha na tshumelo a hu nga ḓo vha na u alu na nyaluwo kha ikonomi a hu nga ḓo vha na mishumo. Ngauri muvhuso wo sedzesa nga maanḓa kha zwa mishumo zwine na riṋe kha special economic zone ndi zwone zwine zwa vhesa zwithu zwa vhuṱhogwa kha riṋe uri vhathu vha kone u wana mishumo. So arali zwi tshi ṱutshela na themamveledziso ya uri hu vhe hu na dzi bada, hu vhe hu na maḓi, hu vhe hu na muḓagasi vha ḓo dzi zwi kwama. Fhedziha kha muḓagasi hu ḓi tou vha na vhupo vhuno na vhuḽa vhune ha vha hu na thaidzo dza muḓagasi, huṅwe wa wana thaidzo ya muḓagasi i yone ine khou ita uri hu vhe na thaidzo ya maḓi sa fhethu hu no nga Mutale hune dzi transformer ine ya khou tea u isa maḓi nṱha damuni hangeini ya vha i yone yo vhaisalaho vhathu vha sa wane maḓi. Zwa vha zwi siho kha muhasho wa maḓi zwi kha vha muḓagasi ngo ralo ngo ralo. So hezwo zwithu zwoṱhe ri pfha uri ndi zwone zwithu zwine muphuresidennde vha ḓo ambesa vho sedzesa zwone ṋamusi nga madekwana. Khamusi ri lavhelese khaedu yo zwenezwino ye ya ṱaha na Limpopo hune ya vha khaedu ya miḓalo hune u a wana uri hu na miḓalo Limpopo, hu na miḓalo Mpumalanga, hu ḓivha na miḓalo KwaZulu-Natal na kha fhaḽa vhuponi ha Eastern Cape. Izwo vha vhona u nga ri iyo thaidzo hu tea u tandulwa themamveledziso fhedzi na kana hu tea u tandulwa na khaedu ine ya kwama zwithu zwa tshanduko dza kilima kana mupo zwine muvhuso khamusi wa nga tea u dzhenelela kana kha tshipitshi Phresidennde vha ḽi kwamevho? Kha riṋe vhane ra vha ro sedza kha zwithu hezwi zwa engineering khaedu yashu khulwanesa ndi uri ri nga kona u fhaṱa themamveledziso yashu nga nḓila ine arali ha vha na miḓalo sa izwi sa zwe zwa itea Vhembe uri ri nga kona uri ri fhaṱe nga nḓila ine hu tshi vha na miḓalo ya ḓo sala i tshe yo ima i tshi kha ḓi kona u shumana. So ri khou tea u thoma u humbula zwa uri ri thivhelisa hani. Fhedziha u nga dovha wa amba uri arali wo vhona nga nḓila ye miḓalo ya vha i ngayo ṋaṅwaha themamveledziso dzi no tonga magondo haya u ya kona u zwi vhona zwori kha maṅwe kha maṅwe mashango vha shumisa dzi bada dze dziḽa vha dzi gwa dza tsela fhasi nyana u itela uri hezwi hu na zwiwo hezwi zwi no tonga zwa miḓalo maḓi a tshimbila hanefhaḽa badani. Huṅwe vha ita na midavhi i no tonga heyi ine ya tambelwa dzi bola khayo mara vha ita i fhasi vha tshi zwi ḓivha zwa uri mvula i tshi khou na huna muthu ane a vha a khou tamba bola wa vha wone une wa fara maḓi aḽa ngori thaidzo khulwanesa ya maḓi ndi uri a ri tea u swika hune ra a wana a tshi khou elela a na luvhilo na musi a maṱuku maḓi a elela a na luvhilo a vha na maanḓa nga nḓila ine ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga vhathu vha tshi vhona a khou tou pfukanya na buroho vha ri khamusi vha nga reila vha pfhuka vha wana vha tshi vha na thaidzo. So khaedu yashu riṋe vha engineering ndi yo ndi ya uri themamveledziso ri fhaṱisa hani uri arali havha na miḓalo vhathu vha vhe vha kha ḓi kona u wana maḓi, vhathu vha vhe vha kha ḓi kona u vha na muḓagasi ngo ralo ngo ralo. Ri khou livhuwa vhukuma tshifhinga tshavho Vho Maswime. Matsina avho ndi muḓivhi wa zwa themamveledziso ndi Vho Gundo Maswime vhe vha vha tshi khou ṱalutshedza nga ha ndavhelelo dzine vhadzulapo vha nga dzi lavhelela kha tshipitshi tsha ṋamusi tsha Phresidennde hune vha ḓo vha tshi khou amba nga ha na lushaka. Ndi khou humela haningei kha inwi Lungamani.